Tere, mina olen Ele ja mina tulin õppima rakenduskeemiat, sest ma tahan luua uusi ravimeid. Ja mina olen Mihhail ja õpin geenitehnoloogiat, sest ma tahan teada, kuidas elusloodus toimib. Tulge vaadake, millega me siin tegeleme. Kas sarnaselt neile lummavad sindki loodus või meditsiin, austad tõendipõhist ilmavaadet ning soovid praktiliste vahenditega tulevikku positiivselt mõjutada? TalTechis saate tundma elu toimimise aluseid ning kuidas lahendada haiguste juurpõhjuseid. Mil viisil käib uute ühendite ja materjalide süntees? Kuidas teaduse abiga panustada uuenduslikku tootmisse või ökosüsteemide säilimisse? Tegu on keerukaid väljakutseid pakkuva tuleviku valdkonnaga, milles parima võimaliku alguse tagamiseks oleme sulle mõeldes koostanud rakenduskeemia ja geenitehnoloogia bakalaureuse õppekava ning konkurentsivõimelise karjääri tagamiseks saad edasi õppida meie rakenduskeemia ja biotehnoloogia magistrikaval. Siin õnnestumiseks on tarvis uudishimulikust ning loovaid lahendusi otsides tähelepanelikult süveneda. Töötada meeskonnas, kuid mõelda iseseisvalt. Korralik pealehakkamine ja töö muudavad ka kõvema pähkli magusaks mokatäieks. TalTechi geemia ja geenitehnoloogia õpingute eripäraks on põhjaliku teooria sihipärane sidumine laboripraktikumidega. Nii bakalaureuse kui ka magistriõpingute ajal saad tegutseda tippteadlaste uurimisrühmades, kuna lõputöö saad teha just nende juures. Neid töögruppe on palju, nad on aktiivsed väga erinevates suundades ning nende kohta on hüva lugeda lisa meie kodulehelt. Peale bakalaureuse õpet saab end edasi täiendada meil magistriõppes või arvukatel teistel õppekavadel Eestis ja kaugemal. Ning peale magistrantuuri saab kaaluda koguni doktorantuuri nii meil kui mujal. Kohtumiseni TalTechi rakenduskeemia ja geenitehnoloogia õppekaval.